Ага, ассаламу алейкум. Енгі вариантымыз Мырзолуби районында жайлашкен C2D Алайский, ориентир Алайский, цветочный базар. Буйымыза габуз, уч хонали, умуми майдон бірзу 31 квадрат, икте санузел, мамта крышыда гардеробный хоне, хала полкали кабирады. Бұяғды он тарафымызда мамнағы декоративны ойны, ба мамнағы прихожий, кейм кечей солып койшке. Бұяғдайым, он тарафтайым, чат томандайым. Ремонт классика, ремонт жүдайым сұфатлы қылинген. Бұд кейін жүдайым қалтты коридорымыз. Бұдды чап қолымызды ашхана. Ашхана зал білін алақыда қылинген. Көпчілі қазір оны квадратурады зал студия қылыш батты. Ба тур қана қылып. Бұяғды полноценно үч қана батты. Хамы блум система қылинген. Жүдайым мебелләрі аккуратно қылып, МДФ-тан қылинген. Техникалары хамасы хуфмейн. Холодильник, духовая печь. Мебелләрі турецкий. Бірінші этаж. Дворымыздан аккуратно, чыроле, охраняемый. Кафель тірілген жойды хама йоғды тюплы пол бар. Хонале есі радиаторлы қылинген. Анабай, теплый полан бар. Бу зал. Мамте стол-стулан койшизам мункун. Для усмотрения. Енді кемге канаға. Енді бұдды мягкий мебель қой койшкенлі. Потолоклар баланлеги учу 40. Гелем челаяны болады. Енді хазыр ремонт бітіп. Сразу толық видео обзор кубирома. Чунки бу уй көп турмейді. Нарыге арзидайым, жойым зор. Криты гаражлайым бар. Алоқыда сатылады. Детски садзик, базар, алайски. Шында отып алайски базар. Енді локациясыям жүдайым зор. Мана коридорымызы. Бұяғды ашхана. Так, крышымызды бұтты енді детски ва котталеге спальни. Бұты общий санузел, ванна қойылген, машинка 7 килоли, жүтәм қотта машинка қойылген, қотта ойлеге бе мало етерли. Бұлда детский. Икта кровать, холесы мысал үшін кемдір битта қуаршыза мүмкін, полуторка қойылген, полуторка мүйке атнаспалы қотты кроватлі. Бемало подросток, які уже бою балан болече босе, бемало сығады. Мамнағы детский. Кен көп сауыра өткелі, көп сауы берішады. Неме ікті кровати қойып, бітті стол қойышкен, бұдты құраткен босе, ікті стол қойып, бемало бұдты дарс қылышыз мүмкін. Жүтем кен көтті жай қылинген. Бұғды шкаф. Мамнағы декоративны ойны. Жүдайым светлі квартир, уютны. Тәдір родительский хоны. Родительский хоны ұзы алақыды санузыл. Ва мамнағы чыролегіні гардеробны қылинген. Хозыр жүдайым бұ актуал бұп кетті. Ойна мамнағы көрім тұрып. Кімдір затемнон ұйқылады. Бұ енді ең затемнон ойна қойылген. Бұяғды санузел. Беделі білін, душығой, сушылық, бұяғдайым теплый пол бар. Қайтарам, үш қоналы ұй, це ікіде жөлешкен, Мырза Улуби, Алайский ориентир. Үш қоны, ікіде санузел, бұрызу 31 квадрат, кадастр бойчы. Амамны қысоблесіз, бұрызу 33 қоты. Нарқы 240 мин ақш доллар. Келіштірі берген жайымызы бар. Мамыны қарайым, прихожыр жүдайым чыролы. Одам миясына, көзіні чарчатмейді, оны қарайым одылары. Мамымат үшін 93-69-64-00 телефон қылышыз мүмкін. Риэлтор Сабина.